Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil sempat menemui Kurwanto, sosok Iron Man yang sempat menolong salah satu korban kecelakaan maut di CBD Cibubur, Bekasi, Jawa Barat. RK menyinggung soal rasa empati karena banyak orang lebih memilih merekam kejadian dibanding menolong korban. Kemarin saat di Bogor saya temui Purwanto Downey Junior, untuk berterima kasih dan menyemangatinya dengan memberikan dukungan yang tidak seberapa, tulis RK dalam akun Instagram miliknya. RK menuliskan nama Purwanto menjadi Purwanto. RK mengungkap kesaksian Purwanto soal warga yang memilih merekam situasi kecelakaan dibanding membantu menyelamatkan para korban. Warga sibuk main HP, bukannya menolong, tulis RK dalam postingannya. Itulah yang jadi kesaksian Iron Man asal Cirebon, Purwanto, saat kejadian kecelakaan maut di perbatasan Cibubur Bekasi, tulis RK lagi. RK berharap warga lebih mengutamakan empati ketika berada di lokasi kecelakaan. Semoga kita semua tidak termasuk golongan yang hilang empati, karena alasan kesibukan kita, alasan takut, atau berharap petugas pasti akan datang dan sejuta alasan lainnya, tulis RK. Terima kasih Mas Purwanto, you are the real Iron Man. Hatur nuhun, sambung RK. Dalam tayangan video itu, tampak Purwanto masih mengenakan kostum Iron Man yang biasa digunakannya saat mencari uang di sekitar Cibubur. RK juga sempat menanyakan kembali kesaksian Purwanto saat kecelakaan maut terjadi di Cibubur. Purwanto mengaku melihat langsung kecelakaan yang menewaskan 10 orang itu. Ia juga sempat mengungkapkan kurangnya empati warga di lokasi kecelakaan. Hal itu, kata Purwanto, terjadi saat ia melihat salah satu korban yang masih hidup dan terjepit ke kendaraan. Pas teriak-teriak orang cuma videoin doang, cuma berdiri. Pak tolong sini, ini masih hidup, kakinya kejepitkan, kata Purwanto kepada RK saat menceritakan salah satu momen kecelakaan di Cibubur. Di akhir pertemuan, Ridwan Kamil menyerahkan uang sebagai bentuk bantuan. Iron Man kostumnya kan sudah lecek, kita kasih uang 5 juta rupiah, kata Ridwan Kamil yang disambut gembira Purwanto.